Черкесскиден сөйлөшөбүз. Күн ашкы болсун, багалы жамаат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Биз бүгүн сизни Малкар радионун корреспонденттерине берүүлөрү менен чакырып этебиз. Аны Ахмат аны Сапарият бардырады. Жамаат. Тарыхтын бетлери деген кезүүлү берүүгө шук болугуз. Сизни биле аны куруучу автору, эми бардыруучусу Ахматлан Сапарият сүйлөшөт. Студияда мен биле бирге звукорежиссер Бадалла Наминат иштейт. Бүгүн биз сизге бир түр халкынын хабарын айтырыкпыз. Ол Карайым деген атына жүрүтөт. Казан татар, башкор, каракалпак, ногай, карачай малкар, кумук, кыргыз халкыларыбыз бирге Карайым эле бир түр каумга кирет эле. Кыпчак, недашымал була күнбатыш жанында жашаган түрк бөлүмге. Тарыхтын арбасында биз небек алга сүрүлө барайсек да, бектен бек артка бурулуп, ызыбызга карайбыз. Анда не койган болур эдик дей. Өмүрлөнү караңгысында биз кесибиздин изларыбызды көрүүгө күрөшөбүз. Биздин ата бабаларыбыз ким болур эле деп сурабыз кесибизге. Загыш эткенде ан билерге излеген бул шанстан түйүлдү. Шуулда бозган өмүрлөнү тереңинде биз өз тамырларыбызды излейбиз. Ала бүгүндө бизге жашоо кымы болуп калмай, илхам череги болуп турадыла. Ол излеуде биз эт жууклукну, тил жууклукну да таба келебиз. Ол ише түр халкылан алгынча бир байракны түбүнө жыя барады. Тамырлары кесилген эмен, жаун небек жауса да, күн небек кыздырса да куруп калады. Адам да түз алайды, тамырларын таас эткен, үйсүз күйсүз, бош төңгөрүү ханска ушайды. Аны эсте тута, озган өмүрлөнү керти хабарын айтып төбүрөйк. Аны була бирге бүгүнкү күнгө да көпүрүшлейк. Алайда Тракай халаны хабарына тыңлагыз. Литвада көзге аламат арю көрінген Тракай деген жерчик барды. Баям су кызланы жилямуклары була толганды бучашил чынаяк. Анаты Гальва көрдү. Каякта аны шош күзгүсүндө учкалап бара. Көк биле жердин арасында учкан кебик көрүнөсү кесин-кесине. Айрыкамны кайнап өскен кырдыклары була, үлкүлөрүнө ичинен өргө орта өмүрлөдө ишленген кала чыгады. Кызыл от кебек, озган өмүрлөнү урушулары кебек көрүнөт ал бирде. Суда үсүнө хавле толкун чапканда Литваны Витаутас бийини кадамасы бүгүндө жүрөкнү козгайды. Эсни тарайды, каланы ауыр кабыргаларын үйсүндө, аны салкын отоуларында сатхычсыз калаурла, кең бет кысык көз батырла сүйөлгенче, жатлама им башларына кап кара чачлары төгүлгенче көрүнөдү. Ичине кирсең, курчтан ишленген бүркүлөрүнүн түбүнөн алашалап, каланы көрүүгө келгенлиге карайдылы. Олда кыңыр кылычларын кысып, келгенле да сейир этип, балауздан ишленген аскерчилерге карайдыла. Кайдан мында Прибалтикада күнгө күйгөн бетли, кундуз чачлы, монгол маталлы адамла чыккандыла деп аңламайдыла ала. Алларында литовлула, балтылаугай, түздө жашаган көчкүнчү халк, түркле,
қарайымле сүйелгелерін. Кім діляла бұ қарайымле? Қалай бұлала? Литваны жүрегіне аны күчілі бейіні отауына түшкенділе. Бұл соруға жуап берер үчін, бізге бұян тәртенгізіне жағаларынан көп таузаққа, ұшсыз, қиырсыз жерлеге барырға түшерікті, озған өмірлені тенгізіне көмілірге, адам ұлыны есен қозарға. Көшкіншілі айланған жерлені сылары бұла бара, бізге біріншіден жайық суыны артында болған кен түсіліге шығарға керекті. Үсібізден 3000 жылдан артықны атып, анда не болғанына қарарға. Тарықчы әлімлі іске салырла. Мұнда бізіне эраға дәрече, бірінші мінглікте ұғырылланы сайын көп болған көшкінші халқылары жашағандыла деп, ала хакасыланы, мансыланы, мадиярланы ата-бабалары еділі. Ол кезуліде күнчіғыз жанынан Алтай тауланы етеклеріне нары хунну деген әскерчі қаумыла чабуллығы етеділі. Алғара Қытай патшахлықтан ықтырылған тайпа. Хунула угор деген халқыны хорлап, кеслеріне бойсындырып, тілерін де беріп, алаға атларын да берген еділі. Алай кеслерін де ол халқыны ішінде тас етіп қойған еділі. Бұ қатышу бір күнге оғай көп жылан ішінде барғанды, ана қайрыннан қатасыннан еседі, жаңы эраны бірінші мінлігінде, Зауралені түзлерінде көчкінші халқыланы деменгілі біргі құралады. Ана бірлешкен аты хунну орысша гунла деп алай болады. Аны башына тамата хан хун билікне шанюю айрылады. Бізні эраны 4-ші өмірлігінде гулла уралны жайықны чегіннен өтіп, күмбатыш жанына қойыладыла. Қылыш бұла, от бұла хулла Европаны жүрегіне жетеділі. Түбеткен халқыланы кеслеріне қоша. Ұлы жел денізде кемелені жан-жанына чачқанча, хулла да Уралдан Балқаллаға дәреже шаған халқыланы жач түгетеділі. Жеріні картасын кеслері сүйгелеріче турайдыла бичеділі. Сермешлі бір кесек шошайғанда, Готлабла ұрышта хулланы тамата ханатила үлгенде, ол құраған ұлы халық гитче биліклеге бөлінеді. Алада құру бір-бірлері біле түйшкеннен болмай қаладыла. Горланы ұлы Булгар деген бірігеу, венгерлі Алим Мункачы аны беш угор деп алай көчіреді. Днепр бұла Волганы кең түзлерінде жерлешеді. Бір кесектен Булгар бірігеу да тозырайды, бөлім-бөлім болады. Бізіне эраны 7-ші өмірінде Причерноморияда ұлы Булгария құралады, аңа басшылық хан Кубрат етеді. Күншіғыш жалырақ Волганы түп жанда башқа аннан да күшлі бүрігі құралады. Хазарла. Алаға басшылық Булгар тайпала етеділі. Аннан ары бұ хазар қағанат тарықта мағаналы жер алады. Ан себепле аны үшінден көбірек айтайық әнді. Хазар қағанат жерде жешауы үшін дайым қазават етіп. Тұрғанды. Аны басшылары, қоншылары бұла жер ашмай құру ұрыш етіп тұрғандыла. Күншіғыш Европаны халқыларыны қадарларында хазарла мағаналы жер алғандыла. Волгаға әскерчі арапланы имегелері себепле кеслеріне жалыларын қалыларында ямағандыла ол күрішті. Алай жауланды имегенділі жерлеріне араплады. Шымал жанына аннан сора чабуылықны қойғандыла. Хазарла болмасала еділі, бізіне ата-бабаларымызына қадары қалай болуын білген қиынды бұсағатты. Хазарла байрақларыны түбінде кеслеріне жуық халқыланы жиярға күрешкенділі. Қалылы чабуылықла да әтіп тұрғандыла. Аланы хатасыннан хан Кубрат өлгеннен сұра, Великай Булгария көп жашамағанды, аны бір кесеге, Кубратны жашы Батпай бұла бірге Хазар Каганатқа қошылады. Аланы тудықлары соғатты, Шымал Кавказда жашаған замалыла шымал қарылладыла. Башқа бұлғарыла, асламында Батпайны билігіннен шыққан адамла, Хазарла бұла қуылып, Волганы оғары жанына қачып,
фин тілі халқылабыла қатыш боладыла. Аланы тудықлары жөнді Мария бұла, Мардвадыл. Ала Волгачы Булгария деген қыраллықны құрайдыла. Волгачы Булгарияны тудықлары чувашыладыла. Ана тілдері да чуваш тілді. Қазарыланы жашауында мағаналы жер. Аны басшылары 9-шы өмірді Иосиф патшахны заманында иудаизмні алғалары болады. Караймлені иуда сектасыны дин инануын. Хазарланы көбісі аңна разы болмағалар себепле хазар халқы жаңы дин алғаллаға қажау тұрады. Хазарияда күйсіз инсан ұрыш башлянады. Араб-лабла күрішті қарусыз болған инсан ұрышта Құл болған Хазар Каганат кесіні үхтімлігін аламатлығын тас етеді бірейді. Ақыр Тәукел ұрымны аңа кейіпні бейі Святослав етеді. Оныншы өмірні ортасында ол Хазарланы аланы етілдеген арашахарларында күнчетеді. Хазар Каганат алайбыла жоқ болады. Аны халқы Кавказға, Орта Волгаға, Причерноморияға, башқа жерлеге чачылады. Бір кесектен хазарла түшкен жерлеріні халқылары бұла бір болып қаладыла. Жаңызаны бір бұтағы еншілей қалады. Ала Қырымда жашаған хазарла еділе. Бұл халқ кеслеріне қараймыла дейді. Бұат бұла кергенділе мұннан ары тарыққа хазар каганатны тудуқлары. Янтар тенгізіне жағаларына ала қалай бұла түшкен болырла еділеді. Аңға да барды жуап. Жылла өте күлі оза бара еділе. Қадарға көре қараймыла Қырым жартайыр қамда түрлі-түрлі ішлеге қатыша тұрғандыла. Саллар аз болғалары себепле печенекледен, боловесіледен, татар-монголладан, башқа көчкінші халқладан қата көрі жешағандыла. Алай бұла 14-ші өмірге Литваны феодал билігі мақтауға жеткен заманға да жеткенділі. Қырымға еткен, бір қайырлы чабулықларыны бірінде Литваны Витауттас деген айтқылы бейі жесірлікке бірненше жүз қараймілені алып, аланы Литваға келтіреді. Кім біледі, не ақылдан, кесіне әскерчілеріне мі шанмай, не де башқа хисаптанмы, ол жесір қараймыланы қаланы сақылатырға салады. Аны бұла біргеуі алаға кесінде шанады. Қалада алаға еге қарағалыларын біліп, бері башқа қараймылада келіпті бірейділі. Бітеулен Витаутасына арбазына 5000 үйір келген еді. Құдірет күчі болған бейік, барысы да Витаутас алаға 10 көзден қарайды. Қиналмай, тап жашарча оңда береді. Қараймыланы қайрыннан бітеу әскерчі қаланы бет жаллары ақшы бегітіледілі. Сора Литваны күмбатыш чекілерді. Алай қараймыла асламында Витаутасына арашахарында тұрақайда жерлешеділі. Малай бұла әскерчі хазарылан тудықлары туған жерлерінен ұзаққа түшіп Балти тенгізіне жағаларында жерлешеділі. Бір заманда дала сатқычыла болмағандыла. Литвада бүгінді жашайдыла. Қалайлай болса да ескетілілерін тас етмегенділі. Бұсағатта ол замаллаш малқар, құмуқ, чуваш, татар әм алаға жуқ тілеге ұшайды. Ала жүріткен әдет түрілі тамырлары бұла чал болған түзде чешаған көчкінші халқыланы ақылайсыны қылғына ұшайдыла. Бұ халқыны бай фольклору, ем башға ойым ниет, ем ұрысқа қазнасы да барды. Біз ала бұла сізіне келір берулі шағыр етер езілейбіз. Бүгіні бізге беруді эфирде бөлінген заман бошалады. Сау есен қалығыз.
Ашча заман барат көмүгүн. Жашлыгымы баш түплерин агарда. Тамам талпып кимден алгын түзүлгүн. Деген сагыш бирде мени жарсыта. Деген сағыш бірді мені жарсытар. Қиын күні бүзді жазықсың аңла. Болмайдыла жаны бізға дамала. Бізге қатлық сынатмайла заманла. Сынат алла бек сүйген адамла. Бізге қарқылық сынатпайла заманла. Сынат алла бек сүйген адамла. Эткен өктем алғышла. Яшлықта ча аңым сізге табынмаз. Көптен көп бола баралла танышла. Теңлерима боладыла аздана. Қача қараған мені өктен көк мұратым қайдаса. Жашлығымда еркеліктен құралған мені жарық мұдақлығым қайдаса. Жашлығымда еркеліктен жарықмыдақлығым қайдаса. Жашлығымда еркеліктен құралған мені жарықмыдақлығым қайдаса. Мені жарықмыдақлығым қайдаса. Бағалы жұртыма, салам жүрегімін таулыға. Қобаны балқам суына
vatan sıklar Kurtla meterge taralıp turganga Salama tağa salamana da salami geçke karmaşka Bu cermin üstünde bu ançıkta yaşarla Salama tağa salamana da salami geçke karmaşka Bu cermin üstünde bu ançıkta yaşarla Bardı bardı dünyada emer yudücer Ar bargan kubandan balgam su içer Mağusudan urtlağana ölümsüz bolur Öktemlikten suyumden cüreki tolur Salamat ağa salaman ağa salam ne geçke karnaşa Bu cermi üstünde kuvan çekti caşarga Salamat ağa salaman ağa Geçke karnaşka bu cernin üstünde bu ançette caşarga Bardı bardı dünyada en seyir bir cer Nakut nalmaz minni tavlu anga ne ceter Kar adamga minni tavlu salamı kankaz Bal boladı erler men desem Kafkaz Salamat ağa salaman ağa salamı geçke karnaşka Bu cernin üstünde bu ançette caşarga Salamat ağa salaman ağa salamı geçke karnaşka Bu cernin üstünde bu ançette caşarga Salamat ağa salaman ağa salamı geçke karnaşka Çekti caşarga Salamat ağa salaman ağa Salamı geçke karnaşka Bu cernin üstünde Kuvan çekti caşarga Salamat ağa salaman ağa Salamı geçke karnaşka Bu cernin üstünde Kuvan çekti caşarga Salamat ağa salaman ağa Salamı geçke karnaşka Bu cernin üstünde Kuvan çekti caşarga Bağalı radio tinglovchu joldaşlar, biz bunu bula bugünkü radio berüübüznü boşaybız. Anı bardırgan Jan Közlanı Tohtar, zvuka rejissör Koballanı Ansar. Esen kalabız.